Khristu sungah kong it tuzite naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Matthew lian 23, a tang 13 pan 22na ciang i sim hi. Tuni sim lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a kineih khemte i hih loh nading, mite Pasian tawh a kinai theih nadingah a khaktante i hih loh nading, mittaw lamhilhte i hih loh nading eite hong theisak hi. Tua bek tham lo in ah Pasian in ah eite i genkhiat kammalte hong za in, eite i gamtatnate hong mu in, i lungsim tawng sunga i ngaihsutnate nangawn hong thei Topa ahihna thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te khauhtakin ah na tai hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah a kineih khem uh hi. Amaute in ah mittaw lamhilh a bang uh hi. Tua ahih manin ah amaute i kineih khemna, amaute i lampialpihnate hangin ah mi tampi takte Pasian tawh a kinai nading panin ah kikhaktan in ah Pasian tawh kigamlasak zo uh hi. Tua manin ah tuni in ah Topa in ah amaute tungah, note in ah vantung gam kongkhakte na khak uh hi. Note zong lut lo in ah mi tampi takte zong na lutsak kei uh hi. Meigongte innte ah amaute i neihsate ne tum in ah, note in ah mite i pi muh ding, mite in ah mihoih a hong muh theih nadingin ah thu saupipi na ngen uh hi, ci-in ah na tai hi. Tua bek tham lo in ah note i thuhilhnate a ngai mite zong note zah nih in ah hell sungah na tun uh hi, ci-in ah tuni Topa in ah Farisee-te na tai hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah amaute i lungsim, amaute i ngaihsutna, amaute i hihna man Topa in ah a na thei ahi hi. Amaute adingin ah amaute i thukhun zuihna in ah amaute i biakna hong suak hi. Amaute in ah thukhunte i hong sawlna bangin ah i zuih nak leh, i hanciam nak leh nuntak tawntungna hotkhiatna ngah ding hi, ci-in ah amaute in ah sang uh hi. Tua ahih manin ah amaute i nuntakna ah, amaute i thuhilhna ah Pasian kihel nawn loin amaute i thukhunte in ah a thupi pen hong suak hi. Tua manin ah tuni in ah Topa in ah, no mittaw mihaite aw, tua mun siangtho ah a kikoih khamte sangin ah tua khamte a siangthosak mun thupi zaw hi, ci-in ah na gen hi. Tua bek tham lo in ah biakna tau tunga om nate sangin ah tua biakna tau thupi zaw hi. Tua nate a siangthosak biakna tau thupi zaw hi, ci-in ah tuni in ah Topa in ah na gen hi. Hih Farisee-te in ah amaute i thukhunte hangin ah mite i nuntakna haksasak semsem uh hi. Amaute in ah mite muhna ah Pasian i mite ci-in ah amau le amau kigen in ah, ahi zongin a taktakin ah amaute in ah amaute i thukhun in ah amaute i Pasian a na suak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Sabbath in ah mihingte adingin ah a kibawl hi. Mihingte in ah Sabbath adingin ah a kibawl hi lo hi. Tua ahih manin ah hih thukhunte in ah Pasian tawh kinai theih nading ahi hi. Pasian tawh kigamlat nading hi lo hi, ci-in ah tuni in ah nasia takin ah tai ahi hi. Tua manin ah hih Lai Siangtho siamte le Farisee-te tungah a taina in ah hehna le khasiatna zong a pha ahi hi. Tua ahih manin tuni Topa i kammalte i ngaihsut kawmin eite zong i nuntaknate sungah Pasian i thuphate a khaktantante i kha hiam? Mite nuntakna sungah Pasian i thupha a luang dingte a khaktansakte i kha hiam? Midangte in ah mihoih hong sak theih nadingin ah a puatham nuntaknate thupisak in ah i om kha hiam? Thukhunte, thukhun i kammalte thupisak luatnate hangin ah lungdamna thu i thulaigilte, itna, hehpihnate eite in ah i mangngilh kha hiam? tuni-in ah i ngaihsut ding ahi hi. Tua ciangin ah thukhunte zuihna, Pasian thupiakte zuihna, eite i hanciamna tawh hotkhiatna thupha ngah ding i kisa kha hiam? I thukhun zuihnate ah Pasian i mangngilh kha hiam? I thukhun zuihnate ah a hehpihhuai mite i mangngilh kha hiam? Tuni-in ah i ngaihsut ding ahi hi. Tua manin tuni lungdamna Lai Siangtho sungah i zak mah bangin Lai Siangtho siamte le Farisee-te bangin ah a kineihkhemte i khak loh nading le mittaw lamhilh bangin ah i nuntak khak loh nading, mite tungah itna hehpihna a lakzote, ei thanemna, ei kisapnate thei-in, kiniamkhiatin, kikhelin, Pasian i deihna bangin ah a nungtate i hih theih nadingin thu ngenin nisim nuntaknate ah hanciam ni.